Halo guys, kami lagi makan bakso guys. Kanada, datang awal. Bang Ferdi manduk-manduk. Bang Ferdi ko mau barang mangkok ko patigo. Momot, bakso momot. Mot. Ali. Manteng. Abang Amit makan? Oh, Bang Amit lahir di nyoba. Cala ayam ya, Bang? Ya, Bang Amit? Bang Amit sama selero nyojo ayam. Cal ayam. Kalau ibu bakso kesukaan. Woi, sege mawar. Manis. Makan bakso ya guys. Bakso kosong di mana? Oh, ada bakso kosong ini. Kak, iya. Sambal. Ini dia. Ini apa? Wow, jangan makan.